Lee Craven sydd yn sefyll dros y bel. Craven i fewn i'r cwr Cosby y pened ymlaen gan Ashley. Yr arbediad allan i Whelan. A mae'r tîm cartra ar y blaen. Dim ond 5 munud ar y cloc. Dwi ddim yn siŵr os ddoth y gol oddi ar Kai Edwards yr amddiffynwr Dawn wir, ond dim ots, mae Conwy ar y blaen. Bel hir, chwilio am Murray. Murray, Forbes yn casglu'r briwsion at Andrews! O, nachi gol! Wel am ergyd arbennig gan Daniel Andrews yn casglu'r briwsion, un cyffyrddiad a'i ergyd o i'r gornel ucha. Wallace. Mae Murray tu allan iddo fo. Murray yn derbyn y bas. Murray at Cook. Cook ymlaen at McGilloway. Ac mae Treffynnon ar y blaen. Symudiad hyfryd gan yr ymwelwyr o un pen y cae i'r llall. Cook yn gwneud yr hediad ac yn gweld McGilloway yn rhydd yn y cwrt bach. Brwydro yng nghanol cae. Craven, y bas chydig yn drwm. Cook sydd yn ei chasglu hi. Cook. A Cook yn parhau ei rediad o arbediad da gan Tyler French. Ac a deud y gwir, mi oedd hi yn uchder cyffyrddus i'r golwr. Cook, unwaith eto'n ddreinen yn ystlys Conwy. McGilloway. McGilloway'n edrych i fyny, tuag at Forbes y peniad. Ond na, mae'n cam sefyll. Ond dwi'n siŵr bydd Conwy ddim yn hapus sef yr amddiffyn. Forbes yn rhydd gweitha'r ffaith bod yn cam sefyll. Murray. Cael ei hebrwng tu ar ystlys. Mae'r cymorth yna iddo fo gan Wallace. A Wallace mewn digonedd o le. Wallace, tuag at Forbes ar tro hyn, dio ddim yn cam sefyll. Mae'n 2-1. 2 funud cyn yr egwyl, a Treffynnon yn ymestyn i mantais ac unwaith eto Forbes yn canfod hyn yn rhydd. Maxen Chris Williams at Whelan. Mae Williams i'w dde. Mae'r bel allan tu ôl yr amddiffyn, dio ddim yn cam sefyll. Williams heibio i'r golwr o Williams yn erbyn y postyn. Mor anlwcus. Pas Whelan yn bas gelfydd i guro'r amddiffyn. Williams yn ymateb yn cynt na neb, ond Mitchell Jones yn cau'r ongl a'i ergyd o yn erbyn y pren. Murray. Murray yn rhedeg at yr amddiffyn unwaith eto. Y croesiad tuag at Andrews yn y cwr Cosby, mae'n bedair! Wel, mi oedd Andrews yn y cwr Cosby, ond dwi'n credu bod y cyffyrddiad ola wedi dod oddi ar yr eilydd Barnett i'w rwyd ei hun. Yeah, really pleased. You know, it's 4 really good goals and another big 3 points. You know, pleased with the performance. Like I say, the conditions have been difficult. You know, the weather obviously hasn't helped, and coming here on a Friday night, it's a tricky one. And I thought the lads did really well, and you know, got the 3 points in the end. We've scored early, and then yeah, they've got the quality, you know, and they've opened us up a couple of times. A bit of naivety from us, but you know, we've had some really good chances. You know, we've hit the post first half. If that's Holywell, they put them goals in, so that's just the difference. And yeah, we're down there and it's tough, and you just need that little bit of luck sometimes. And yeah, we're not seem to get it at the minute. Brilliant 3 points, yeah. You know, it's tough conditions. They're fighting for their lives, aren't they? Slow start from us, sloppy, but I think our quality in the end shown. Could have scored a few more, but they had a few chances first half as well. But 3 points and keep on going, don't we?